Gourango Debbarma Memorial Football Tournament 2023 batemung mwthangjakmani Twidu Football Committee ni phasingtwi tini koktisal final batemung thwnglaikha Twidu High School bai Khaju Youth Club. Batemungo kwplai wngkha Khaju Youth 3-1 goal bai. Kwplairokno rijakha 50,000 ni cheque, trophy tei runners up rokno rijakha 20,000 ni cheque. Final football bataimungo manjagwi kha Ompi constituency ni MLA Pathanlal Jamatia, TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, EM Komol Koloi, Twidu High School ni Vice Principal Nondo Kumar Koloi song. EM Komol Koloi kok narwk phuru saka, thwngmung kha kuar khlaio, thwngmung chwngno sinimung rio, kaisa tei kaisa bai sinilaio, chini bisingo huijagwi tongmani kwrwngno tikhlaiwi tubui buino nini kwrwngno phunukna bagwi sep mano, sak kaham tongo o thwngmungrok bai. Bo teibo kha srangjagwi bolai saka, Twidu amchai tei Ompi amchai bo tabuk Killa Jompuijolani yagulo Twidu Ompi tabuk thwngmungni hapharo thai khlai nakha. Twidu Sporting Club, Twidu Football Committee homnino kwbang siklarokno twidulwi mwthangwi siklarokno thwngmungo kha kochom riwi mwthang swmai tongmani bagwi kha kaham yapharkha EM Komol Koloi. Bwskang salo thwngmung batailaimung teibo swkang riwi tlangna bagwi kotor khe mwthangjakna bagwi Twidu mat rokno bahai khe swnamnai, gallery rokno bahai khe swnamnai, sap sutra khe toninai, light rok thepanani aborokno twino TTAADC haphang Ompini MLA no twi kok chapnai bahai khe teibo kaham khlai mannai aboni bagwino chatokjaknai hwnwi kok narwkha bo. Twidu School math-o football tournament, Gourango Memorial Football Tournament ni final match. O final match o phaisok phaijak chini oro nograi rok, borom gwnang, tini ni panda ni ojama, bono puila o hamjakma yapharwi. Tei bo chini TTAADC ni wngwi satham ni EM borom gwnang Komol Koloi, chini o Ompi Nogor ni wngwi MLA, tei bo chini borom gwnang Doctor Bisu kaham mangnai. Football thwngmani bisingtwi jara thwngnai rok bo haino borokni career no bahai khe swnamnai. Borok bo haino uansuk laiwi nijini career ni bwskangni bagwi ma uansuknai. Chini TTAADC ni wngwi bo chwng saktharwi tongo. Phainai salo bo chini jara thwng kwrwng borokno bahai khe chwng opportunity rwi manai. Boni bagwi chini saktharmung bo tongo. Tini ni Khumulwngo bo haino trial match wngwi tongo. 27 October o North East ni joto six schedule ni kaisa tournament kotor wngnai. O event o thangnani bagwi khwna bo haino trial match wngnai. Oro ni je thwng kwrwng rokno bo ang kobogo, nirok bo khwna participate khai baidi. Jara kwrwng rok borokno chwng select khainai, select khaiwi North East ni kaisa event kotor o thwngnani bagwi chwng opportunity rwnai. Borok bwskangni Premium League rogo oroni bisingo no selection khaijago. Thangnai bosoro bo chwng chini TTAADC ni wngwi rohorkha, taklai bosoro bo chwng rohornai. Assam ni Kokrajhar o khela wngnai, hani bagwi khwna kaisa trial match tongphio, tini bo trial match choli tongo, oroni jara thwngnai rok bo participate khai bai kha hinkhe belai khe chanai. Tini no thwngmungo kwplai khe chengnai, phiya ba chini omo hamjak laimung chini halok no teibo bolainani nangnai. Jara performance kaham khaimanai kwplai wngnai. Hani bagwi oro kuno chwng kok banglaijaknai kwrwi, kwthalaimani bisingtwi se chwng thwnglainani nangnai. Jotono ang aswkno sanani muchungo, phaidi chwng chini physically, mentally chini dophano chwng fitness khainani hinkhe chwng drug ni hakchalo ma tongnai, drug ni against o chwng lorai ma khainai, phainai salo chini dophano kuchuk karonani hinkhe chwng chini sak ham kaham ni bisingtwi bwskang agolgaini nangnai, thwngmungno chwng teibo kuchugo tisalainani bagwi sak thalaini nangnai. Jotono hambai. Debbarma Memorial Football Batailaimungni final thwngmungo luajinai sponsorer tei chini oro phai manjak phaikhe chini TTAADC ni Chief Executive Member borom gwnang Purno Chandra Jamatia, ani loge tongo MLA, chini Tripura Legislative Assembly ni member borom gwnang Pathanlal Jamatia, tai Twidu High School ni Vice Principal tongo Nondo Koloi, tai oro tongnai joto organizer norokno khulumung yapharo. Thwngmung, thwngmung kha kuar khaio, thwngmung chono sinimung rio, kaisa tei kaisa bai sinilaio, chini bisingo huijagwi tongmani kwrwngno tikhlai tubuwi, buini arobo nini kwrwng kukno buino phunuknaini sujuk mano, sak kaham tongo, nini bwkha kaham tongo takhuk tei bukhuk song. Twidu tabuk Twidu amchai tei chini entire Ompi amchai. Ang belai kheno kha tongo, chini Twidu tei Ompi amchai. Killa, Chompuijola, aboni poreno thwngmungni haparo tabuk Twidu tei Ompi bo haino jaga khai nakha. Aboni bagwi oro homni no luaji tongnai organizer, oro Twidu Sporting Club, Twidu Football Committee, oborokno ang belai khe hambai maya pharo. Oro Twidu o homni no choya khe football organize khaiwi, kwbangma jagani thwngkwrwngno tubui mwthwngwi chini oroni cherairokno bo thwngkwrwng tei thwngnani kha huari tongmani bagwi. Abo chimi buya, Twidu emon ekta jaga, Twidu o food, traditional food, indigenous food festival rokbo khaiwi thangnai bisi kwbangma romwi oro belai kheno chini Tripura haste gwnangwi bolaijagwi tongo. Phainai tabuk phainai salo bo haino wngnai. Aboni bagwi chini Twidu o kainwi jagao chwng tabuk belai khe borom rwjagwi tongo. O borom rwjagwi tongmano chwng romwi ma narwknai. Thinango chwng obo hai teibo kotor kotor thwngmung batailumung khai manna bagwi o mat rokno bahai khe swnam lainai, o gallery rokno bahai khe swnam lainai, oro teibo light ni bebosta, teibo jaga ni bebosta tamo khe khai lainai, abo rokno twiwi chwng kok chap lainai, chini TTAADC bo kok chaknai, chini MLA bo chwng tongo, chwng obono bahai khe teibo kaham khai mannai, aboni bagwi chatiyoknai. Kwplai champion wngnai rokno belai kheno congratulation, runners wngnai rokno bo congratulation. Jotono no haino hai khapangni hamjakma chibai yapharwi ani kok oron mwthak kha, khulumbai. Health, Tourism ni chini Honorable EM borom gwnang Komol Koloi sir no bo jorari phaimani bagwi belai belai kheno hambai. Tei chini bisingo phai manjak phaikha chini Toidu Higher Secondary School ni chini Vice Principal borom gwnang chini Nondo Koloi no bo paiphlai paiphlai hambai. Tei hambai maya phano tinini program no naithothok khe kom thing tongnai. Chwng sai mano bobo khoroksa Toidu School ni PGT, post graduate teacher. Tei belai kheno multi talented chini borom gwnang Gobindo Koloi no ang belai belai kheno hambai maya phao. Bini je talent tongmani ang chwrai phangsin simi sai mano. O jaga nang porasuna khai thangmani bisingtwi bo bai college level o bo malaio andarani loge wngwi bini bisingo je talent tongmani chwng belai kheno jotto borokno prai borokno sai mano Toidu amchaigo. Kok thwngnani kwrwng, kokthai kwrwng, chini Gobindo Koloi. Boni bagwi jotono phan khe yaphakrwi chwng bono borom rinai. Hwnkhe tini to football final match. Kwplai no bang congratulation rina muchugo. Jara runners wngnai borokno bo congratulation rina muchugo. Khela go painai, chennai, har jit tongnai, hai phano. Tini chen kha hwnkhe tini kha belnani kok ya. Next time o ang bahai khe mechen manai. Planning swnam di, strategy swnam di. Tini ang tamni bagwi oro chen kha. Abono ang overcome khainani khai uansuk nangnai. Kaham uansukmung bai bwskango khangkhe life o nwng success wng mannai. Borok team kwnwini no borokno congratulation yaphar phio. Tinini je football tournament, bathong khe kisa short speech narwk di hinjakma ba. Kok kwchana muchungma khe obo hai si, football khela belai kheno. Not only football match, kwbangma khela no chwng chini bisingo chwng thwng khang khe chini sak hamo, chini mentality development wngo, chini bwkha kuar wngo, chini thaisingo sai glang lang kha je kwrwng borok bai rwngya thwng khang khe rwngya borok kwrwngni thani go onek kisu swrwngwi mano. Kwbangma experience, kwbangma je ideas, tini football thwnglaimani bisingtwi. Oro thwng kwrwng bo tongo, ang chwng sai mamani A division player tongo, B division ni player bo tongo, jara local o hai thwng tongnai player bo tongo. Phiya ba borokni bisingo je talmil, borokni bisingo je experience, idea je share khai thwnglaimani, belai khe bo nangkukmani hai se. Omo hai je opportunity, jara tini ni organizing committee tongnai rokno, omo hai khe bosor bosor Twidu amchaio, tini waisa ya, tini bosor kaisa ya, chwng sai mano. Protek bosor no omo hai khe entire sana thang thang khe entire ani Ompilogar assembly go mamlai sai phan gwnang kuk khai je organize khai tongnai khe chwng sai mano Twidu Sporting Club, taklai khe Twidu chini je local committee, football ni local committee swnamjak. Entire ang sasinai Twidu amchaini jotto kha gwnang maya gwnang football no hamjaknai, khela no hamjaknai rok. Borokni chaitokmung bai tini nasuk football hohom dodom khe naithothok khe final match chwng khlailai mankha. Tini jotto borok kwtal kwtal mwkhang malainani sujuk bo kaisa ma phikha. Jara youth tongnai, sikla tongnai rok borokni bagwi bo kaisa message tongo. Borok je chwng sai mano je kephek manwi bai kubul tongmani, abono bo chwng bahai khe kasui mano. Aboni bagwi ni main motto wngkhai bahai khe chwrairokno drugs bai je kwlwk tongmani, a jagani mwthagwi manno. Aboni main motto abo se tini ni je football mwthangmani uddesho. Aboni bagwi chwrairokno ang, specially jara youth tongnairokno ang koina muchungo. Please, nirok tabuk bui khe bo jaga thang tong, chondro thang tongo, mongol groho thang tongo. Chwng khe o jaga drugs chalaigwi, drugs susi yolaigwi, kwlwklai tonglaigwi. Bui khe IAS officer wngo, bui khe TCS officer wngo, TPS officer wngo. Chwng khe o jaga kwlwk tongnai hai de. Bui hai de chwngbo kotor kotor borok wngnai, officers mangnai. Bui hai de chwngbo nokha saka thangnai, space o thangnai. Bui bai baksano chwngbo tongthoknai, bui bai baksano chwngbo kuchuk kanai. Bwkhago poito ma chalinai, tei khago kaisa swmai ma tangnai. Specially jara youth tongnai sikla sikla no ang koijao. Aswk nwng sithwk tei jora pholokliya, jotono haino hai hambai.